Enes ingreditur tempum, et quid videt in parietibus tempus? Mita casus Troiani. Videt imagines casus Troiani, videt se ipsum in illis imaginibus, videt Priamum et omnia cetera. Et ergo incipit lacrimaris, est ille versus quem heri laudabimus id est sunt lacrime rerum et mentem mortalia tango, tue ipse Aeneas dicit, ma quae gens nunc ignorat nostros casus, nostrosque labores? Usque hunc per venero, per venit fama, rerum nostrarum. Et hoc fortasse, dicebat Vergilius, non ignarus multis in locis maris interni esse urbes autetiam, etiam in sepulcris, esse picturas quibus casus Troiani effingunt. Se grazia Tarquinie autetiam vulcis in oppidis etuscis Italie, su picture fortasse sexti seculi ante Christum natum, in quibus effinguntur casus Troiani. Ergo, revera Vergilius fortas, habuit etiam occasione videndere stades vetustissima monumenta in quibus casus Troiani effingebantur. Et verisimiliter ipse hoc excogitavit in templo Didonis, et hoc fecit etiam ut monstraret Didonem esse quasi preparata, res maxima quae facta erat in regionibus omnibus quae ad mare internum sunt sitae, fuit casus Troiae, et certe fama pervenerat usque ad Carthaginiensis. Quis nesciat, et quid est tu nesciat, est coniunctivus quale cam? Come dici quis nescit? Possit. Quis nescire possit, non est potentialis. Ergo, quis nesciat Troiae urbem? Hoc est mirum, tantum modo in carminibus, in prosa orazione non interdiceremus, no? Quando dicimus in prosa orazione? Troiana? No, Troiana est posterioris latidei, et si dico urbs neapolitana, hoc scribunt posterioris datis scriptores. Grazie sepe urbs romana ut credo est apud Eutropium. Sed scriptores etatis Troianorum, fortasse Troianorum. Troianorum bene habet. Aut Troia urbem Troiam. Plerunque nomina urbis et odem casu conuntur atque appositio. Ergo si habeo urbs Troia. Urbem Troiam. Hic videmus duas res miras. Primum illud Troiae urbem. Quod est sic nos dicimus etiam in nostris tentoribus, non in nostris in linguis. Dicimus la ciudad de Madrid, la città di Madrid. Et urbem Troiae est mirum. Et in aliud etiam est mirum. Quod, beh, in carminibus fortasse non est tam singulare. Sed in prosa orazione est et mirum. Id est plerunque appositiones sequuntur nomina. Et ergo dicimus quintus frater, Helvia mater, et alia cuius generis, Caesar consul. Et. Sed sunt quedam appositiones, quae fere semper precedunt. Et inter eas sunt flumen, rex, sed etiam urbs. Non rarissime videbus scriptum Roma urbs. Videmus urbs Roma. Et raro videmus Troia urbs, sed videmus urbs Troia. Quia pauce appositiones preponuntur. Et inter eas frequentissime sunt flumen, flumen Remus, non Remus flumen. Rex potes poni etiam posse, rex et tyrannus, non è? Tyrannus Oedipus, aut Oedipus tyrannus, rex minos, aut minos rex. Sed rex etiam sepissime preponitur, et urbs per semper. Hic contra videmus Troiae urbem.
Se dice non è sta posizione, che abbiamo stroie. Stroie nesce urbem. Quando romani preponunt a posizione, che non caso fitte, lerunque, per esempio in prosa orazio, che in carminibus interdum metrum cogit, et ergo mutant res non semper ad ut sensum, non semper vis mutatur, sed in prosa orazione fere sempre mutatur. Id est, si ego dico, exempli gratia, scripsit epistulam ad Elviam matrem, hoc nihil habet peculiare. Sed si dico, fratrem quintum interfecit ille, non est idem atque dicere interfecit quintum fratrem. Et cur, quia addo emphasin, non interfecit unum de populo sibi ignotum, non interfecit hominem qui cum eo nullum habebat commercium, sed fratrem interfecit. Res est gravissima. Ergo, addo quasi novum lumen, novo lumine illustro illam illud vinculum poderat inter sicarium et eum qui occisus est. Et hoc sepissime fit in lingua latina e in prosa orazione Cicero sepe utitur hac strofa ut addat gravitatem. Nesce latina exempli gratia civem romanum gavium flagellavit. Non gavium civem romanum, se civem romanum au immo medius romanum civem gavium flagellavit iste. Et ad hoc modo addit emphasi, in quo modo ausus est civem romanum flagellare. Sed hic causa per questa essenza mali, ed est hic, non est apposizio, che non est Troia urbs, sed est urbs Troie. Quadraro fit, nemini aliud exemplum ad Catullum, ubi est genetivus cum nomine urbis. Virtutesque virosque, aut tant incendia belli, et sed hic videtis illum nosum etimologicum, virtutes et viros, coniungit virtutesque virosque vir Italus scripsit librum de Lucretio et monstravit multos locos in cuibus Lucretius ludit, alludit ische etymologis, ische originationibus aut tanti incendia belli. Et hic habemus sepulcram, sed non obtunza deo gestano spectora peni. Est pulcherum, nos non habemus spectora obtunza. Obtunsus, de quare dicitur? Obtundere. Obtundere, perché, sed de quare? De astris. De? De astris. De astris? Astar. Ah, de astis, recte, de astis o de armis in universum? De armis, de cultris, de gladis, de astis, de pilis, de omnibus ceteris telis et armis. Et cur, quid significat obtunsus, quia tundere quid est? Percutere, se percutere quo modo? Interattim, identum. Malleo, ottimo. Percutere malleo, malleo. Est, non è tundere. Ergo, obtunsa sunt arma quarum cuspides, eribidis cuspides, aut mucrones, sub malleo aut alia, re, dura, percussa. Et ergo non iam penetrant, non iam possum penetrare. Et videtis illam metaforam, que etiam nunc est in usum, non è? Mens penetrat, mens est acuta. Non è? Nos dicimus etiam nostris linguis hoc. Acies mentis, dicitur latine. Ergo omnia haec indicant sensum penetrandi. In modicunt viri docti, etiam nomen scientiae inde origine ducere, ex verbo scindendi, schizo, et scindo. Scientia est facultas penetrandi.
et usquam medullam, non è sicut gladius penetrat, sicut acus penetrat, e odem modo penetrat mens in duritie rerum. Potest scindere duritiem rerum et penetrare ad pulpam, non è ultra putamen, ultra partem, ultra corticem, et pervenire ad medullam. Ergo, hec est metafora. Ergo, animi sunt acuti, avent aciem, quandam aut animi sunt obtunsi. Sed hic habemus etiam optimum iuncturam, qua per solvere possumus difficultate in latine. Come dici tu in latine? Insensibile. Che non possono dire insensibilis. Obtusus. Obtusus. Obtunso, obtunso pectore. Obtunso animo. Hoc optime dici. Ah, ego non sunt tam obtunso animo. Iles non sunt tam insensibilis. Angulus obtusus, copre. Non sunt animus obtusus. Angulus. Ma sabuc dicimus, non è? Iles obtusus. Non è dici prezzem in Spanish, in Italia dici tu. È un ottuso, il resto non intelligens, il resto non potest intelligere, il resto non potest penetrare, non potest bene in res ipsas, in ipsam medullam rerum penetrare. Et hic pulcherme obtunsa ani, hoc de acre sepe, cum Davide Morgan, qui scripsi di Lud Lexicon, disputabamus, ille in venerat apud Ciceronem, in quale epistola an sentenzia a tu scis fratrem meum esse quod ammodo mogliore animo, e diceva hoc significare esse sensibilem, il stile non est tam durus, plus minus idem potest dici, non è? Sed mogliore animo potest accipi in malam partem. Mogliore animum pote significare etiam non est fortis. Eta est levis, est vagus, non est fortis neque stabilis. Quamquam in lipin eo locum videtur velle Cicero, Cicero potius laudare fratrem quam vituperare, nil hominus vocabulum est ambiguum. Et ergo, non sempre possumus dicere il est molli animo, digamus il est sensibilis, molli animo plerunque, si dicimus aliquam esse molli animo, non laudamus eum. Contra, il non habet obtunsum animum, hoc, sine dubio, laudi erit, ei cui ei de quorum locum. Et ergo, mi videtur optima iunctura, qua uti possimus ad hoc significandum. Id est poterimus etiam sensibilem, id quod nos dicimus sensibile, dicere per litotem, non obtunso animo. Et insensibile obtunso animo. Ergo, non obtunsa ad gestamus pectora peni, nec tam aversus sequo stilia soiungita vulve. E quid significa toc? Desta Romani ut significare barbaros, sempre diceva Teos esse remotos a cultu civili. E insomma, ipse Cesar, non è qui dicit, fortissimi sunt Belge propteria quod ad eos minimes mercatores sepe commeant, atque eaque ad effeminandus animos pertinent important, et continenta bellum gerum generum. Et cur dici hoc, et dice, sunt remoti ad umanità, ad umanitate province longissime absunt, a cultu ad quae umanitate province longissime absunt. Et ergo, ista distanza, spatium ipsum, quod interest, inter eos et loca ubi cultus et humanitas colitur, ubi cultus et humanitas fovetur, facit utilis in barbariores. E qui dicit Vergilius in prima ecloga, a nos hinc ali ibimus in Asia, ali ad penitus divisos orbe Britannos. Ed est ad Britannos qui sunt omnino divisi a relico orbe, et ergo sunt barbarissimi. E hic idem vult significare